A mboge saay, a mboge saay, a mboge saay. I bibuk bini le babimbi, bikok ni likôl bi lôl hee? I bijôñ bi buk bini le babimbi, bikok ni likôl bi lôl hee? I bibuk bini bi mbagal bés. Bijôñ bi buk bini bi mbagal bon ba Ngog Lituba. I buk ni le babimbi i jôñ buk ini i ñadap me nyo. Lisuni li juu li nsômbôl noo me inyule me man babimbi. Me yé ba me ngéyak, me ngéyak, me ngéyak. Me nwaa bé nlénd inyule buk ni le babimbi i nkahap me nyuu. I bijôñ bi buk bini bi lôl hee? A man Ngog Lituba, kekii wa waa sébé me le a man babimbi? Inyule me bi waa sébé we le a man likôl, a man bikok, kekii wa waa sébé me le a man babimbi? Inyule me me bi waa sébé we le a man bikok. I bijôñ bi buk bini, njee a nana gwo? I bijôñ bi buk bini bi lôl hee? Lisuni li juu ti li nsômbôl noo me inyule me man babimbi. Mandutu mem mana, mandutu ma man babimbi mo mana. A man Ngog Lituba sédi maôô, sédi maôô u emble mandutu mem, mandutu ma man babimbi. I ngéda Me bé i Ngisi, nyoo loñ Bakana, me boma i nlam ngond Ngog Lituba. Ntel i bé nye kii pobo, kôgô nyuu i séé ndigi nye ki cal i makabô. Tjôñ li bak nye munu makôô. Ki ba yôma yôma i wom bol. Mee ma bak ma téé nye i tôl ki makoñ ma gwét. A nunaga ki nkéñéé man. Me nye le, A ngond Ngog Lituba, u nsôsna me. Liñgem i bum. U kôp me bisuhul inyu u mbetna me lihep to ba paracetamol ba la bé suhna me lihep ndék mabai moñ ma moo. Me nye le a ngond Ngog Lituba. Bôdô kii me memle we. Ngoo ni nkon ha bé ki me i ke a béñge ki malép ba nkwo nyoo i lipôô li soñ lôlô. Me nyi le nu ni nu a ntehe we Lipôô li soñ lôlô li nkon ha bé ki nye ngôñ. Me nyi le a ngon Ngog Lituba, me ngwéé we. Me nsômbôl bii we. Ndi nye me le u yé man ndôg kii? Me me yik le likaa li yé mu mbégle. Bale nlana manyuñ likaa li ngwal we. Me me hoñlak le ngond Ngog Lituba i mbat me le me man ndôg kii i yi tole me nyén i haa. Boñ le likaa li ngwel bañ nye. Ndum le ngond Ngog Lituba a nsômbôl yi to me yé man Babimbi to me ta bé man Babimbi. Di me nye le Me yé man Ndombok. Nye me le Ndombok a yé hee? Me nye le i Ndombok nye lipôô li soñ lolo li yé. Nye me le lipôô li soñ lolo li yé hee? Ki me kal nye le lipôô li soñ lolo li yé Babimbi. I buk ni le Babimbi Nkwéha me nkaa, nkaa i ñem wéé. Ndi nyemhe le bagwal bem ba béhe me le me nôlha bañ bo man ba bimbe i mbaa yap. Ibale me yi le buk ni le babimbi ya kwéha me nkaa, ki me ntañba libak li babimbi, ki yak nu a tañba Yésu Kristô. Ibale me yik le libak li man babimbi li nkwéha me nkaa, Ki me tañba libak li man babimbi, ki yak nu a tañba Yésu Kristô. Me nunu lisuñ li juu li nsômbôl nol inyule me man babimbi. Baa u ñem unu u yi le babimbi? Baa u ñem unu u yi le likôle? Baa u ñem unu u yi le bikôge? A man Ngog Lituba, waa ni sébhe me le a man Babimbi. Inyule me me nwaa sébhe we le a man Likôl, a man Bikok. Waa ni sébhe me le a man Babimbi. Inyule me me nwaa sébhe we le a man Bikok. I bijôñ bi buk bini bi kaha bé nyuu, i bijôñ bi buk bini bi mbagal bon ba Ngog Lituba. Me nunu lisuni li nsômbôl nol mandutu mem mana, mandutu ma man Babimbi. A mbok i sai, a mbok i sai, a mbok i sai.